Պէյրութ, Աւագ Ուրբաթ։ Ուզեցի այսօր յատկապէս Աւագ Ուրբաթի խորհրդանշական օրուան մասին խօսիլ, որովհետեւ բոլոր անոնք, որոնք Պէյրութ ապրած են, Լիբանան ապրած են, շատ լաւ գիտեն, որ այս օրը իւրայատուկ օր մըն է ոչ միայն Լիբանանի քրիստոնեաներուն համար, այլ ամբողջ լիբանանցիներուն համար։ Այս օրը Լիբանանի տարբեր շրջաններու մէջ, ուր կան եկեղեցիներ, տեղի կ'ունենան թափօրներ եւ կը յիշատակուի խաչեալը՝ Քրիստոս, որ չարչարանքներու ենթարկուելէ ետք խաչին վրայ իր հոգին կ'աւանդէ, եւ խորհրդանիշը խորքին մէջ ոչ միայն սգալն է այդ մահը, այլ նաեւ պատրաստուիլը Սուրբ Յարութեան խորհուրդին։ Սակայն հաւատացէք, որ յատկապէս մերձաւոր արեւելեան երկիրներու մէջ եւ յատկապէս Լիբանանի մէջ այս օրուան խորհուրդը համազօր է Սուրբ Զատկուան տօնին, այսինքն մարդիկ լրջութեամբ, խորհուրդով, լռութեամբ կ'ուզեն յարգել մեր Տիրոջ Յիսուս Քրիստոսի յիշատակը եւ իրենց համար այդ ամբողջ օրը Քրիստոսի մահուան հետ հանդիպման օրն է եւ յոյսն է խորքին մէջ, որ մահէն ետք կայ յարութեան խորհուրդ, եւ այդ մէկը մեր Աստծոյ եւ իր առաքելութեան ամենակարեւոր իմաստն է՝ յարութիւն Քրիստոս։ Այս երկու բառերը իրար հետ փոխկապակցուած են միշտ, եւ ատոր համար է նաեւ, որ քրիստոնեաներ նախ կը սգան Քրիստոսի մահը ու ապա մեծ սիրտով կ'ընդունին յարութեան տօնը։ Հետեւեցէք մեր լուրերուն։